bekkúne zodi hái dók. Musibot ekkán no furaite arekkán, ekkán no furaite arekkán. Ki añára Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó de, tosbih sára sijja fan. Tosbih sára sijja fan, uggúa baade uggúa guli guli fore fan, endilla musibot. Matar uore endilla musibot. Rohingyar masalagan hono ekkán, ekkán hálor muke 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 óile, ek dhákottu ekkán ói zagói, ar ek dhákottu arekkán ói zagói. Cúru óite aijja foijjonto, aijja 8 bosór solodde né, mamala endilla, Rohingyar masala. Yián ekkán né, ar ek dhákottu duniyar kourt kasári ziín asé, dhoóñr dhoóñr duniyar insáf goré, ítara faida sára honómikká hái maijjé de nái aijja foijjonto. Onora gom gorí aññí hoidde hotá gín soógoi. Lila gorí soógoi. Yar agor mazi mamalaré onora tuli ano. Amerikar kúlata maga buli hoó, hé, netu buli hoó, folna, era thubi buli hoó. Íne faida sára honómikká hái no fare. Buzón né? Te hás gorí Rohingyar masalar maze ítara faida gorí no fare. Faida gorí kessú nái ítarar. Nuksan baade. Kiyólla Rohingyar masala durot giyói de, mara sára hál no óibo. Mara íba Rohingya de mari no fare, Rohingya to dur tagot nái. Tóile monto duniyai mariyóre loi de, zara mariyóre loi dibo, ítara faida sára, ítara loi dibo né, hon dibo né? Hé, hoó sai. Insáf gorer e dhákottu duniyar. Endilla hók insáf gorí asé hoçé duniyar uore. Ejja foijjonto dehón né. Hon diyóre Rohingyar maana de, ítara hók loi de duniyaiye. Honodin ói no fare. Tóile e dhákottu endilla masala endilla. Ende hotár uore de asé, ekkena gorí de asé Rohingyar masala, komse kom Rohingya ekkena zaga Arkanor zominor maze tíyai farede, e duror ofan, óiye ifan óile, ende e dhákottu ekkán ói zagói. Ende ar dhákottu ekkán, ar ekkán ói zagói. De hoddúr duniyar halot. Tóile Yukrén loi, iya loi só, Rasia loi só. Ar dhákottu enti, aró doulor halot só. Iín bout beci masala ókkol asé. Rohingyar masala, ekkini gorí hal mikká, giya mikká óile mottor, e Bangladecor masala só. Endilla halot. Tóile ehón noiya gorí masala Arkan ói aiccí. Yián ziyán aññí icára diya, yián onorare buzáibolla edún hotá hoilam de. Kiyólla afsus ódde Rohingyar halotor uore gora foredde. Uún añárattu báfa no forer. Añára Rohingyattu Rohingyar masalar báfa foredde. Tóile Rohingyar masalar duniyar dhoóñr dhoóñr kourtor maze de uiththé, ítara ekkán kessú goríbo holla, ikká ekkán acá ummid gorí accílam. Saidé yián ói no óibo. Halot endilla ódde óile ói zaibo né? Te yar age onora deikkó, Venezuela hoó de ekkán dec. Venezuelare Amerikaye de asé pabondi lagaiyé. Zaniya, maribólla buli fanir laini, háwar laini hodún sasa mona ókkol Amerikar loiyóre de asé. Venezuelar uzu rowna diyé, onora deikkó, Venezuela yó de asé, juwabi karwai goríbolla. Yar age hóbor maze uçí aiccé de, aññí torjoma gorí dilam Allah. Onora deikkó. Te ehón eçé hóbor maze hoódde Venezuela maze Amerikaye maijjé. Endilla bábe maijjé, eçé toba toba gorí félaiye. Hotá buzón né? Tóile arekkán hóbor maze yiánot no hoó, fán lage na, aññí agri foijjonto no fúni. Arekkán hóbor maze hoódde Amerikaye dawa gorédde, Venezuelar zibá sódor asé, beça beçi duní zonore dóri félaiye, en hoiyóre hóbor ekkán uçí aiccé. Buzón né? Beça beçi duní zonore dóri félaiye, en hoór. Amerikar kobza maze gorí félaiye. Te endilla mara maijjé, mumkin aró maribó. Te eçé masala óiye de ki hoó faro né? Venezuela loi Amerika loi re, ziyán fosad soler, ehón noiya gorí, yián masala óiye de ki zan, yián noiya no, beci furana deri óite, haka baka solde de, iya practical maramari soler de. Eçé Venezuelar maze yó tel asé, masala óiye de telor masala. Masala óiye de telor masala. Iín bekkún doulotor masala ya. Iín bekkún doulotor masala ya. Tel asé de, te hín asé, yar age Venezuela ye Amerikar loi re kontak goijjíl. Tóile Amerikar sódor ya zibá uçí aiccé, íte Amerikar loi taalukat suri félaiye. Íte Amerikar loi suriyóre Cina de Raciar loi taalukat goijjé. Buijjó né, ya asé de Venezuelar sódor íba. Tóile ar Amerikar loi hotá no hoó. Te Amerikar híyan raké, baade asé Venezuelar uore endilla zalum diyé, hoóde íte nicá bese, ar Amerikar maze nicá golar, duniyare hóraf gorí féler, e nicár de asé, e zaház ókkol de asé, yar age Amerikaye mariyóre furai diyé de asé, wagaira wagaira elzam ókkol diyé Venezuelar uore. Te iya bana elzam diyé de na, age de elzam dil de, ehón practical marer de. Hotá buzó né? E masala endilla óiye de. Buzó né, iín aijja no, Venezuela de Amerikar ducmona ducmoni iín aijja no, bout deri ór. Iín bekkún de doulotor masala, telor masala. Buzó né? Te Amerikaye maribó, yar age haka baka goijjíl de, iya mara cúru goijjé de. En bábe maribó, Amerikar maze, ya Venezuelar maze sódor iya asé de, ítara asé toktottú lamai di, Amerikar andare eçe giya boi dibo de. Eddur goribo de Amerika iba, hotá buijjó né? Etún zetún fan eddur gori no fare, mari, marat táibo. Tóile iín Amerikar niyom. Hotá buzón né? Hono dece Amerikar hélaf goijjé, yíanore de asé, Amerikaye mari toba gori dibo. Amerikar andare aní eçe eggúa sódor bogarai dibo, ziba yá Amerikar icára maze asé. Amerikar masala fura duniyar maze endilla soler. Te ehón Venezuelar maze mosala endilla óiye. Buzón né? Te arekkán hóbor maze uçí aiccé de Venezuelar de asé razare de beça beçi duniyare dóri felaiyé. Endilla ekká de hóbor uçí aiccé ba. Te hálot hoóidde, iín añárattú honó iín báfa no forer, Rohingya koumottú. Añára Rohingya koume aijja 18 bosór banda asé thambur tole. Mosalagan homse hom, añára homse hom Arkan zobine tíyai gorí, tíyai fari de, eddúr óile duniyaittú gorí di faron accíl. Ki hoóidde onora buijjó no hoi no fari. Rohingyare engori haçi mari genocide goijjé hoiyóre de asé, duniyai Amerikar torfóttu officially elan gorí baade udda uggúa genocide goijjé de koumore. Aijja 18 bosór ban duniyai de asé kissú gorí di no fare. Ar Rohingyar murubbi ókkole de dehór online maze aiyóre de asé, afsus zahir gorer, kissú gorí no fari. Hoilé de hotá beci hoó foribó. Hoilé attack ói zaiboi. Abu Majid añáráre attack gorer hoibó. Hálaki attack no bazi ókkol. Onora ziín murubbi ókkole activity gorór koumor de asé, hók lla buli dura duri gorór hoór. Tuáñra kissú gorí no faribá de yián koume zane. Mui ete zedún báin asé koum, Rohingya koum, íne bekkúne zane. Onora Amerikar fica fica duri duri, duniyar fica fica duri duri, Rohingyar mosala hál gorí no faribá de yián koume zane. Onora no zanile koume zane. Ar onora no zano de onora fakka gorí zano. Zani baade yó onorar ekkán niyom ziyán asé, yián gorí giyó de. Yiáne ham no dibo. Eçé mara sára kissú no óibo. Yián duniya, yián fura koume zani fare. Etolla onora murubbi ókkolore koume attack gore de. Onora rasta ziyán bái zor, ín koume rasta cúru óite agir foijjonto yián rasta íba haçi felaiyé. Eçé ki ki asé de koume zane. Onora no zanile koume ín zane. Kiyólla beci deri óite 60, 70 bosór bade di e mara, e zulum háiye de, e koume híba. Hámaha kissú no kissú buzi fare, buzi faribo. Hín buzi félai dure elomot táa no fore, demagot táa no fore. Kiyólla añára lati hái di, muúntu añára practical dekí di. Onora foro de fonna foijjó de mane. Practical on no óibo. Fonna fori onorattu abbar training diya foribo. Lekin koume training faiye ekkebare. 70 bosór ban koume training faiye de tolla. Duniyai eçé kissú gorí di no fari, koume zani gorí koume hátiyar dóijje de. Hotá buijjó né? Onorattu ódde rasta yián táa foribo. Onorare mane sirif hotá yiánolla attack gore de koume. Onorar zodde rasta íba bái kissú nai eçé. Eçé blind, ín kissú nai eçé. Koume zená gore yián sóiyi, koume kiyólla buzi sinti ore hátiyar dóijje de eçé. Hátiyar dóra sára, mara sára hók no óibo de yián buzi fari koume hátiyar dóijje de. Buijjó né? Onorattu rasta yián maze aá foribo. Óto yá aiccó yá. Nizauddin sábe online maze aiyóre ki ki hoó de mone hoó né? Beci dhoóñr córmor hotá hoólla héle. Tuáñre koume mana goijjíl. Tuáñre koume dheéi no faredde yiánolla. Onor bái mori giyé, Allaye genocide gorouk. Hé koume híbaró hotá yián hoóil de. Híine no mani ore de asé koumor hélaf. Íba ede Amerikar átot loi. Añára gorí faijjum. Ki goijjó? Ki gorí faribá yó? Óde óde koume hoiyé de, koume gorédde torika íbar uore aá foribó. Onora aijjó buzi faijjó né hoi no fari. Online maze aiyóre onora afsus zahir gorór, añára kissú gorí no fari. Dhoóñr córmor hotá, beci córmor hotá, wallahi alazim. Yáttu ar córm, añáttu nizottu córm lager hotá yián hoódde. Tuáñre koume mana goijjíl. Tuáñra goródde íba loiyóre, diplomasi loiyóre tuáñra hók no faiba. Hámaha mara foribó, eçé mara sára kissú no solibó. Ehón duniyar maze dou soledde íba. Ze fiçi fare, zattú bola ze ítar, ítar insaf ítar, bekkún ítar, doulot ítar, hotá ítar. Koume yián buzi fariyóre onorare mana goijjíl de. Onorare dei no fare de hotá yiánolla. Tuáñra koumor sobut no só. Koume ki hoó de ikká no só. Ei hotá beci lamba hoilé de asé attack gorer hoiba. Lekin onora nize baze attack goríbolla koumore mouka gorí do de. Beci mana goijjíl koume onorare. Buijjó né? Aijja Rezauddin sábe aiyóre hoó de, añára kissú gorí no faillám. Ó Allar kudroti. Ekkán córme ki hoó de ba? E surgira fanir maze dhubi mori zagói. Mori zagói, mori zaite mone hoó de endilla. Córom, córom lager. One hoó de añárattu córom lager, wallahi lazim, biccác goró. Rezauddin sáb. Onora hon attack gorí de no, onora zin golot gorór hín dahái di diba, buijjó né? Koume zane, buzi fare bái. Agor dhoilla koume bekuf nái. En no buijjó, añára honna buzi buijjó, añára buzi de ítara ki zane? E koume ín sáta mata, en no hoiyó, ín dhoóñr golot hotá. Ín beci dhoóñr golot hotá, buijjó né? Koume onorar bout agottú buzi faijjíl, buzi fari, hátiyar dóijje de. Héçe mara sára hon kissú no óibo. Koumor hók no óibo, buijjó né, bazi ókkol? Tettolla hoóidde ahéritti ó fura Rohingya koum ókkol. Añára musolman, Rohingya koum añára musolman beci bák. Oinno koum asé Rohingyar bútore, oinno dórmo asé. Buijjó né? Lekin musolman añára beci bák, Rohingya koum. Añárattu Allah de Allar nobiye hoiyé de añára kolma ola. Añára kolma ola hísabe, añára din Islam dórmo mani hísabe. Allaye Allar nobir uore ki hókum goijjé? Allar nobiye moidanor maze practical lamiyóre ki goijjé? Tarik cúru óite aijja foijjonto. Sógoi onora yar age study no goilleyó, din Islamore onora study goró goi. Añára musolman. Hé nobir ummot añára. Zibáye nize baze moidanor maze lamiyóre din Islamore aijja one daim foijjonto foóñsaiye. Torika yián añára onorar uore foros. Buijjó né? Rasta íbar uore aiyé goi. Bekkín duniyai tuáñr, ahérat tuáñr. Buijjó né? Duniyaittú faida faiba, ahérattú faida faiba. Yián sára kiccú no óibo. Akerittú hotá yián hoiyum bái ókkol. Allah bekkúnor hók kán buzí hók kam goríyore nizor Rohingya hók olla buli juddo jihad goríbolla Allah